Wenn wir sündig sei de Kirche ging, es war immer so, bleib mir vor. Jadymy z Szałotym. Prostoj mili, w to jest to wam nie wyda go dał, bo nie wyda go zrobił za ojtka. To jest Battlefield 4, ja, na czterech, to jest Battlefield 4. Wrócił już do niego zajść, a po jakiemu? A po tymu, co mamy nową operację wirus. Znaczy mam nadzieję, że nie taki wirus, co jest Ebola, albo co od tego wirusa potem się dostało durchfall, bo ja by nie chciał po tym w haźliku przesiedzieć cały dzień. Łopierzynie, pitomy. Zrobimy ich ze życi zajty. A, żyć, zajta, to tak po tymu, jak już my są przy godaniu o durchfallu, kule, pieremie. A, teraz troszkę bazi. Jo idę do akcji fort, jo się nie boję, co jo się bać? Jak jo jest fachman od strzelaniu, wszystkie już to wiedzą, ludzie. O, będziesz blindował mi po ślepiach laserem, ciulu, pateroski co ci zrobię, zobaczysz. Wiecie jak to zowdy godą, bo się zdupia ze stołka, nie? No to ktoś się właśnie przed chwilą zdupił. On tam się kaś zadekował we wieprzkach. Można chciał nazrywać. Natargąłby, potem by wraził do krauzy i by z tego potem zrobił marmelada albo coś takiego, ale ja nie mam rad z marmelady, to stwierdziłem, że wola kipnąć. A, dobry bier. No i barzy ulubione efekty. Sunrays. Blindowanie bez asty od strumów. Patrzcie teraz. Nie patrzcie, odwróćcie się. Wiecie po jakiemu, bo sam normalny tak. Trowa, strumy, jakieś krzoki, wieprzki, inkrzeciulstwa. Hop się w takim łonym zadykuje. Jego za nic nie widza. Łon szylo. Ja nie wiem skąd. Nie wiem co mam zrobić. Zaczynam w ten czas panikować. No i po tymu, summa summarum, kojfna. Teraz bierzemy fana, bierta fana, a wydupiej. PDK. Kto wie, ten strum się obalu. Tylaszek pogrął. Nie no, sztajgło mi się. Teroski normalnie by da miał szpas bez 2 tygodnie. Wiecie co wam powiem? Antek buła, wlozna ruła. Ruła pękła, życie zlękła. Prozit. Nie to po niemiecku, a po niemiecku już nie można, jo zapomniał. Pyrsk.